Bosio, mwanche omorigereria mojumbe bw'ebunge ya Nyaribari Church, Mweshimiwa Zair Janda, nigo rituko ria rero arigania egeikaro nabamenyi korwa ase eward ya Bobaracho ime y'ebunge eyio erio gokwanera emeroberio y'amagenderero ayio abeire kagoikerania korwa ase oabisi. Kagokwana ime y'omobagani oyomo, Janda nigo bono aenekia buna nigo obokurumi bwarenge aroro ase eabisi y'ebunge eyio chingaki asoete aroro na nigo bono aenekire buna omorai bw'ense ya Kenya nigo arache gokora etaaro yaye omotienyi omotang'ani Omwaka ogocha, erio gochia koigeka emeroberio y'amagenderero ime y'ebunge eyio. Na buna omorikito Pethuel Machini agotomanyia ase oroboti rokobwatia, nigo chingaki echio omojumbe bw'ebunge ya South Mugirango Mweshimiwa Silvanus Osoro aboririe abanainchi ime y'orogongo rwa Gusii kogenderera kobwatesia eserekari ere abisi erio goikeranigwa erio goikeranigwa kw'amagenderero gochia koenekigwa ase ebisa buna ebisaku binde. Rituko ria rero nigo omobunge bw'ebunge ya Nyaribari Chache Omosike Zair Janda ariganie egeikaro na abamenyi korwa ase ewodi ya Bobarache ime y'ebunge eyio ase ogokwanera emeroberi y'amagenderero aa ayio abeire kagoikerania ime y'ebunge eyio kesasoa abisi. Mimi niko na furaha sana kuja siku ya leo. Haswa leo nimefika hapa kwa sababu nilikuwa nataka nikae chini na watu wangu wa Bobaracho tuweze kusema. Gokwana ime y'omobogani oyomo ime y'ebunge eyio ya Nyaribari Church nigo omosike Zaid Janda aenekire buna obokurumi bwarenge ase abisi y'ebunge eyio chingaki asoete abisi. Ase kera oborai bwarenge aroro nigo bwatumegete chibesa chi'abananchi bobe, korende magenderero taiyo banyakoba bagoikerania. Kutoka nimeingia hapa bunge kwa hii ofisi ya bunge nimejaribu kunyorosha barabara. Wakati niliingia nilipata mambo imeharibika. Watu walikuwa wamesafisha kila kitu ambayo ilikuwa hapo. Wewe unaweza kuimagine ati wanaweka project, unasikia Kiogoro police post imewekewa milioni sijui 15 sijui 18, lakini pesa ilitolewa yote, hakuna project. Keumbu police station the same thing, kila mahali huko eh, KMTC milioni karibu 20 na ngapi, na hakuna kitu yote imefanyika. Hata basi ilinunuliwa na pesa ya Nyaribari Church, na hiyo kesi tunaendelea kufuata na watu wa DCI. Basi ilinunuliwa kwa shule na pesa ya, ya, ya Nyaribari Church, lakini hiyo basi haionekani. Chingaki echi echio nigo Janda abaenekeire abamenyi abwo nigo agenderete korosia chipara echio chinyinge chiabo chitarenge goeteka ase amatuko amagega aase atebire buna nigo omorai bw'ense omosike William Ruto arache gokora echaro yaye omotienyi omotang'ani omwaka ogocha erio koigeka emeroberio y'amagenderero ao ime y'ebunge eyio. Juzi nilienda kuongea na Rais William Ruto, nikaongea na yeye nikamwambia, Mheshimiwa Rais, wewe ulikuja Kisii tukakubaliana na wewe, ukaniombea kura, wananchi wakakubali kunipatia kura. Sasa imefika wakati lazima tuseme yale ambayo tunatakana kusema, ambaye ni ya maendeleo. Rais alipiga simu kwa waziri na eh, wa barabara, nikaitwa mkutano, tukakaa chini, na nataka niwatangazie na mimi leo maneno nasema si mambo ya siasa, ni yale mambo ambaye yako wazi. Tumeelewana? Mengine ya lami ambaye serikali imepeana kandarasi ya shilingi bilioni mbili 2.6 billion. Nilisema tuanzie huko eh, Birongo, tumeelewana, kuelekea mpaka Chirichiro, kuelekea mpaka eh, Riago Kobe, mpaka Irondi iende mpaka Nyaturago. Hiyo barabara pia iko kwa budget. Huyo huyo contractor ataanza pande hii na pande hii, lakini nilisema mahali rais wetu Mheshimiwa William Ruto atakuja kuzindua, atakuja kuzindua hapa Kegati, mahali barabara sasa itaanziwa na Rais William Ruto. Tumeongea na yeye, tumekubaliana rais atakuwa hapa nikiwatangazia mwisho wa mwezi wa Januari, wiki ya kwanza ya Februari, rais atakuwa hapa kwa wiki moja kwa kupanga miradi ambazo tumekubaliana za Nyaribari Chache na za kaunti za Kisii. Boigo egati y'abarai bande banyaka bagoikerana ase omoyega oyo ng'amo na omochumbe bw'ebunge ya South Mugirango Omosike Silvanus Osoro naboigo Alpha Miruka korwa ase ebunge ya Bomachoge Chache. Abwo ase oboamo baboerire abananchi ime y'orogongo rwa Gusii kogenderera kobwatisia eserekari erabe ase erio goikeranerigwa emerobero y'amagenderero ao buna ebisaku binde. Abanasiasa ni interest nonye mbono tiambatebie chikura chiobo president echikwamugwa ekero yatigere emetienyi etato tumagwaka chikura. Nari alliance ekoba, oyocha roka, oyocha moino aa. Abana baminto, ekarakari, rosie ekero okoranyora bono iga, intwe naki tokobwatera omokwana oyo, naende aye tokaga ng'a aiga ase tore intwe tosimekire, yaya, ntosimekiri. Nakukwita hapa inche weenda, onde ogokorangeria bagochera rigenda aye, lakini ngokwamua naye. Sasa let me ask you, kama hapa Kisii, Ruto amefanya mambo mingi sana hapa. Tuko na cancer center inaendelea, moja imeanza, zingine zinakuja, kuna mabarabara zinaendelea. Kati bono mbaborie emogotiga koa zairi naende mochi gochandeka sibana. Ripoteria Ensoko TV koraiga omochie Bosongo ekaunti ya Kisii Nchempethuel Machin.